Test, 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 test. Iọkwe, iọkwe ñan aolep armej in Ṃajeḷ. Rainin ej Jādede, Oktoba 23 raan, 2021. Im ñan aolep armej in Ṃajeḷ, kab eḷaptata ñan aolep armej in Aur. Bwe kiiō recount eo kiiō ilo ICC ej project in kiiō bōk jikin ilo jibboñin rainin. Im bōnbōn in ej ñan kōṃṃane bōnbōn ko ikōtaan wōt ruo kar candidate ro an mayor ñan aelōñ in Aur, āinwōt Fred Alexander Pukita kab Ejak Kaios. Im ilowaan ṃwiin ilo jibboñin rainin ear kobatok RMI Attorney General, im juon iaan lawyer ro David Strauss, National Police ro barāinwōt, Chief Electoral Officer eo barāinwōt, Daniel Andrew, kab Deputy Chief Electoral eo ear itok jān Ebeye Kwajalein, Patrick Ping. Im barāinwōt pād ri-jerbal ro ilo jikin ekkāālel eo. Im staff eo an MOCIA ñan aer jipañ kōṃṃani jerbal in bōnbōn kein. Im barāinwōt pād P7AB staff ñan kadiwōj aolep meḷeḷe ko an opiij result. Im kōṇaan, im ijellọkin ebar pād ippād poll watcher ro an candidate ro, āinwōt Fred Alexander Pukita kab Ejak Kaios. Im ñan aolep armej in Aur, jouj im ajri kōj ñan turin radio kaṇe. Bwe ilo naaj bōnbōn kiiō, ālikin an naaj ṃōj juon ballot box, jenaaj aikuj in deliver waj ak tilmaake waj aolep meḷeḷe ko ikijjien recount in ak bar bōnbōn in ñan candidate in ruo ñan mayor ej Fred Alexander Pukita kab Ejak Kaios. Im iaan jino ajeeded kiiō ballot iṃaan mejān jar kein kiiō rej iaan policeman ro kōpeḷḷọk box eo ñan aer bwini ṃokta ballot ko ñan aer kōṃṃani jino jerbal in bōnbōn in. Im bar juon alen jekōṇaan kaṃṃoolol William ilo control room studio. Koṃṃool kōn aṃ kajjikiki tok ijin ñan ad maroñ tilmaake eḷaptata leḷọk meḷeḷe ko ñan armej in Aur ilo kajjitōk in aer bwe en kar bar kōṃṃan recount. Im eñin ej bōk jikin rainin ilo jibboñ in rainin. Im jejjo wōt minit ak awa jān kiiō, kōmij bar ippemi kōn tōprak in kūrṃwin kein. Ālikin wōt naaj an jar ke naaj kōṃṃane bōnbōn kein aer im kōn in bōnbōn e kiiō ej juon bọọk ñe eṃōj bwine, rej letok, jenaaj kwaḷọk ñe eṃōj an itok jān ippān civil electoral officer. Bar juon alen kijenmej wōt jāne ñan aolep armej in Aur. Im jabdewōt eo in naaj tilmaake wōj aolep meḷeḷe kein wōj jān tōprak in bōnbōn kein ilo jibboñ in rainin rej bōk jikier ilo ICC. Bar kōrọọl. YouTube and Facebook. YouTube and Facebook. 41. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 80. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 91, 92, 93, Koṃ lale live ṇe juon minit. Koṃ refresh e. Hey, you need your phone?